Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV.